Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin ah hong muak kik leuleu ngei le maw. A dam kim tek dingin ah hong lam en i ngei. Awle, tuni hih i video tawh bang thu gen ding hiam cih leh, leitung bup ah a minthang mahmah kumpi veve lakah ci ni maw, kumpi tampite lakah nambat din sim le hang nambat nihna maw thumna dinmun a luah ding Putin pen hiah India gamah hong zin cih thu, tua bangteng thukimna ngah a bangteng kihona nei uh hiam cih pen tu lianin ah om nai kei in ah, ahi hangin ah hong paina a hang le ama i nuntak zia themcik khat kan suk ni maw. Awle, tuni pen December kha ni 5 ni, 2025 hi ei maw. In ah i muh mah bangin ah Putin bel ahih leh India gam tung ta. Hi in ah i gen sawm penpen in ahih leh Putin i nuntak zia le a kikep zia themcik khat gen ni maw. India gam hong paina hangin bel ahih leh India te bel nuam mahmah ding bek tham lo in ah hamphatna zong tampi tak bel ngah ding ahi ve. Bang hang hiam cih leh kumpi khat khualzin cih pen mawkmawk sam lo ahih ciang a maw. Tua banah kumpi mawkmawk hi lo in ah leitung bup a ding a nasem thei mahmah Putin khat hong hi mawk ahih ciang a, tua pen a zenzen in ah vanleng vai ahi zongin, tua ciangin ah thaupi vai ahi zong, missile drone ahi zongin ah, tua ciangin ah tampi tak ci ni maw, kiholemna pen ngah dingin ah kilamen hi ci-in ah gen uh hi. Awle, i thu a lut suk ni. Putin pen hih danin ah khual a zin ding ciang ci ve. A zin ding ciang a man pen i tawikholh nei in ah tua pen bang hiam cih leh, bung neu khat, ama i zun le a dangte puak kik nading maw, tua pen pua hi ci. In ah amah India gam ahi zong, koi gam koi gam ah, Kawlgam hong zin zong a pen aman pen Kawlgam leitang ah a zun tha lo ding. Tua ciangin ah a dang zong maw, tha lo ding. I Kawlgam leitang ah nusia lo ding cihna ahi ve maw. Nusia ngiat lo ding ci mawk ahi ve amah pen. Tua dia pen amah a kiging kholsa in ah, kithawi kholsa sitset a pen, koi mun koi mun a pai zong a tua dia pen a kigingsa hi ci. Tua ciangin ah a veng dingte ci ni maw. A veng dingte pen ahih leh a ngiam penpen pen pi nga le let man nih pha hamtang ding. Tua ciangin ah bangci a kitup lam ahi zongin maw, siam ding. Tua ciangin ah i bangci dia thau lam zong ahi zong, ciang lam ahi zongin ah, tuate suang lam ahi zongin maw, i thau a zong pen thau i cih ciang a nam tampi tak om ci ni. Tua dan a zang thei mi hi ding hi ci. Tua tak ciang a pau zong pen nam tampi tak a thei ahih kei vua le Putin pen kicing thei lo ci maw. Tua ciangin ah bangzah takah a siam a, a tha in a cin ahi zongin ah kum 35 a pha khin mi peuhmah in ah Putin pen cinkhuan ngah nawn lo in ah, a thahatna kiam ta cihna hi lo in a kum 35 a phak khit nak leh, a man pen tuate pen khawlsak hi, nasep dang guan hi ci maw. Tua ciangin ah a tunna hotel vai, a tun bangci dia a veng dingte pen amah tuni bang a pai ding hi leh tuni ma a veng dingte, a cing dingte ci ni maw, tungkhol khin. Kal nih bang a sap in ah amau na na tungkhol. India gam bang a pai ciang a India gam ah amau tungkhol ding cihna hi maw. A gam om zia, hih teng ah mualbawk om in ah, hih teng ah guam om, hih teng ah tui om hi. Bang lo khat in ah buaina khat tuak kha leng, hih ci tai ding, hih ci tai ding cih ahi zong maw. A tua khempeuh koite ah zato om, koi teng ah galkap phualpi om ci ahi zong, tua khempeuh pen amah kal nih sung na lihla uh, na na sinkhol uh ci mai ni maw. Tua hi in ah tua bangmah a giah nading zong hotel zong pen Putin i deih dan bek ci. Gentehna a san a uk ahih leh tua a giah nading a lupna khan sung zong ama i gam a, a inn a, a kizem dan lian mah maw. Kizem sitset sa ci ni. Tua dan lian amah pen khual zinzin ahi hang a inn tung tawh kibang dinding. A lupna zong ama deihdan lian mah. Tua ciangin ah lupna nawl a gen, i gentehna maw, calendar suan cihte pawl nengneng ahi zong, i man suan cihte khong ahi zong tua teng pen ama i deihdan lian teng mah suang. A cingte a vengte in ah tua dan a na na suang gai khin uh hi ci. Tua ciangin ah i nek ding dawn ding tawh kisai in ah aman hotel a om peuhpeuh ne ngei lo. Ama i paipihte in ah ama i duhdan mah thei cianga tua dan lian bek mah ne. Tua cianga a an nek ding le a nek ding theigah theipuam khempeuh zong pen tua a cing a paipih ama a nam a paite in ci ni maw. Tuate in ah na na van gai khin hi ci maw. Ama nek ding pen siangtho maw siangtho lo pen test in ah a zenzen a gu khawng bang a na pa ding bang hileh amah in ah a bodyguard te nek ngaih ahih cianga amah a cing, amah a cingte in ah ne masa hi ci. Amah a cingte in ah ne masa in ah tuate amah in ah a dang a cian lai teng ne hi kicisak ai ve maw. In ah sih ding bel lau lai veve le kilawm maw. Tuate kizep zia ahi zongin ah amah a ho dingte, tua takte amah tawh kimuhpih dingte cih khempeuh zong tua a cingte in ah gelsa nei sitset a maw. An nek a kipanin ah thugen, thukikup, meeting ding khempeuh zong tua danin ah nei gai sitset hi ci. Tua ciangin ah a paipaina pen i bawm neu kha khat, bawm neu kha khat pua in ah tua pen a dang hi lo in ah thuneih mahmahna nuclear pen aman tua teng pan khaloh mek le nuclear lot theihna phalna pia ziau thei. Tua cianga a om omna pana aman a meng pia thei, thu pia thei ngiat. Tua ciang a paipaina tua nuclear kap theihna phalna pen phalna le phal lohna ci mai ni maw. Tua pen khaloh pen aman pua den hi ci ve. A paina khempeuh a pua ci. Tua ciangin ah a cingte pen bangci dia pau, denin zong them gen hangin ah pau pen Sen pau, Kala pau, Mang pau, Kawl pau maw. Tua nam tampi tak a theite lo bangin ah Putin pen cing thei lo hi ci ve. Pau tampi tak theih kul ding cih nai ve maw. In ah tua ciangin ah amah a zui ding liante bang hileh tua a cing dingte lak pana a cing phuaih tampi tak om ding a ve. Tua lak pana amah a cing kha lian ding a nung a zui kha ngiat dite beng mi hampha mahmah kituat uh hi in ah tua pen Putin a zin ma a kal nih sung maw, a tuam a kikhum, kituam koih ngiat. Tua pen cidam maw cidam lo. Tua ciangin ah a khut tang maw tang lo, a ngaihsutna pil maw pil lo, cim maw cim lo, tua khempeuh pen gelsa siset hi ci. Tua ciangin ah a mawtaw tuan le a vanleng tuan tua khat gen pak ni maw. Vanleng a tuan nak a le a tuante pen hite hi pah in ah tua i sungah meeting room om ci ve. Tua i sungah pen meeting room om in ah tua vanleng sungah. Tua ciangin ah tua den a i gensa bawm neu khat zong pen pua hi ci. Tua tengah meeting zong tu thei. Tua ciangin ah lei nuai a, leitung a ci diam maw. Amah vanleng a leng ta ciangin ah a makaite galkap bute zongin ah, a cabinet te zongin ah tua a tonpih lote a hopih nop le zong tua pana aman a ho mengmeng theih na diam maw. Phone line a om ngiat. Tua tawh kithuah den hi ci. Tua phone khat pua den hi ci veng maw. In ah tua ciangin ah a vengte, a veng ci a inn veng hi lo maw, amah a cingte. Tuate zong pen a mel lampang mahmah zong pen ama i muh theih, ama i muh nop namte bek in ah a nai-ah om thei ci lai ve. Ama a hoih mahmah hanga a tha a cin kei le la kingah lo maw. Tua ciangin ah a hoih het kei phial leh bel ai leh lamet om lo suak ta mai ve maw. Amah in ah a hoih a sak namte, tuate bek in a cing thei. Den in ah a patna lamah i gen mah bangin ah pi 5 le letmat 2 a ngiam penpen tua ciang bang pha hamtang ding. Tua ciangin ah thal kap siam ding i cih mah tawh, sailung kap siam ding. Tua kipan a na khempeuh hih thei ding. Tua pen ama i deih maw. Tua ciangin ah a mawtaw bang hi leuleu le gentehna in ah vanleng tu khin buaina khat bang om zenzen leh pen a mawtaw ah pai ding. A mawtaw lam zuan pah ding. Tua a mawtaw pen thau in kap le zong let lo ci ve. Thau in kap le zong pen tua let lo ahih cianga Amah pen thau hong gin nak leh a cingte in ah bawhhuan pah ding. A thugen laitak ahih leh zong bawhhuan pah lian ding. Tua bawhhuan ding in ah amah tua teng a thugen ding a kicih nak leh tua pan a gen teng buaina khat tuak kha leng koi a tai ding cih pen amau na na gelsa sitset e, tai na ding maw, thuat pauh ding. Gelsa sitset mawtaw inn sung bang ahih leh mawtaw bang om pah kei leh koi cih ding. Mate, tua ih cianga koi lampang pen ei kiging ding. Tua khempeuh amau gelkholhsa nei sitset ahih cianga, room sung va lut ding maw, ahih kei leh mawtaw zuan ding maw cih dan hi in ah amau dia pen mawtaw zuan nuam ding maw. Tua cianga tua mawtaw sung a tun naknak vua le pen amah pen thau tawh kap siat theih, kap lup theih hi nawn lo ci ni. Tua mawtaw a amah dat pa ta ahih kei leh a mawtaw hoih lua ta ahih cianga tua dan a hi thei nawn lo. Tua ciangin ah tua mawtaw tawh pen koi lam zuan ding uh hiam cih leh tua mawtaw tawh tai vingveng ding in ah vanleng tual zuan pah ding. Vanleng tual panin ah, vanleng a kahto ding in ah a gam va ciah pah ding amau gel hi. A zenzen in lamkal ah tua mawtaw pen sia lo ding ahih cianga a hiang a pei khawng kikap kham thei maw. A pei khawng na na kikap kham hi zenzen leh bang a ci tam cih ngaihsun nam thei in ah Putin i mawtaw zat pen a pei kikap kham zenzen le zong mawtaw dangte pen khawl pah a tua dan a om pah kul in ama pen tua ci, a hoih deuhna pen tua ci lo maw. Ama pen i tua pei kitam ding, kikap kham dingin tua hi le zong tai tampi tak tai zo lai hi ci maw. Tai tampi tak tai zo lai hi ci cianga a gennopna pen amah pen vanleng tual tawh zong kigamla vengvang dongah zin lo ding ahih cianga vanleng tual pen bangbang ahi zong a tung zo veve ding maw. Tua amau i scheme na ngaihsut kholhna maw. Tua hi in ah a mawtaw pen thau tawh kikap sia zo lo, let zo lo, tuate a pei a kap kham uh zonga pai thei veve. Tua dia amau a bawl ngiat uh ahih cianga mawtaw pen maimai tuan lo maw. Tua pen hi in ah tua ciangin ah tua mawtaw thau in ah a pei kap kham thei i cih zong a pei zong thau mawkmawk ten kap kham thei lo ci lai. Nylon ahi hang maw. Tua hi in ah amah i a keh themcik keh khawng bang ahih le zong pen amah le mah sung pan hong puak dia a gel uh hi lai ahih cianga themcik keh khawng tawh pen buaina om lo. A hiang, thau tangpi khawng kap gawp a maw tawh, khuttum ciacia banga pei leng kha liang ahih leh i cihna maw. Tua ahi zonga pen pai thei veve hi cihna hi ve. Tua hi cianga hih tawh kisai in ah Putin pen bang kici hiam cih leh leitung kumpi tuamtuamte lakah a kilimcin penpen, a kilimven penpen hi ci liang uh hi ve. Khuakhang lamte, khuakhang lam i cih ciang nitumna lam, nitumna lam i cih ciangin ah, American lak gam lamte genna hi in ah tua American gam lamte in ah Putin pen a kilimcin lua mahmah hi cihna hi ve. Bang hang hiam cih leh a zun zong a man tua nusia lo, a zinzinna a ek zong nusia lo. Tuma kum tampi lai-in a kumpite khual a zin uh ciangin ah zun tha in a ek tha in ah tua dan a ciah a san uh mate. Ei zin dan ngeina mah a maw. A hiang tua pen, tu hun cianga pilna tam lua, pilna sang lua ci zaw ni maw. Ahih cianga tua i zun pana, Putin i zun pana a natna amau na en thei. Putin i bang lo khat pana amau a natna na en thei ahih cianga tua khempeuh pen Putin pen tua dan hi ei. A tha hat in cei, hat ken cei. Lungtang natna nei ei, nei kei ei. Tuap natna nei ei, nei kei, sin natna nei ei, nei kei cih khempeuh pen tua pana amau na na en gai thei uh ahih cianga tua pen Putin pen tua dan ut lo. Amah le amah kikem ngiat maw. Amah le amah kikem ngiat in ah tua khempeuh pen aman, a inn vuah, a zin a kipan maw. Ti tua a va zinna India gam bang zin ahih cianga tua teng bang ahih leh amah in ah, a zun le a dang khat pen tua dan a kem ngiat ding. Na na kem ngiat ding. Tua ciangin a cil khawng amau mawk siat lo ding, nap khawng zong mawk nit lo ding. I tua dan a pai lo ding maw. Ina amau tissue tua i ke le kai paua tawh tua dan a kinul sitset ahih cianga tua ama i, bangci a cidamna, cilam lohna le amah a kicek theihna tua khempeuh pen amah kiging khol hi. Ci leng ei pau in ah siang pen mai lo dia. Tua hi leh a zin ciangin ah, a ek nusia ciah pah vingveng i cih, i kammal khawngah, i kammal khawngah om thei pen amau pen tua ci lo hi maw. Cih dan in ah gensuk bial bual hang in ah tampi tak gen ding om lai in cin ah. Tua India gam a zinna zong pen kimuhpih dingte khempeuh amau gelsa nei sitset in ah, tua takte nitak nai 4 kim a man ding in ah, tuate hotel sapna vua va pai dingin themvei tawlnga ding in ah, tua khit ciangin ah kumpi thuneite mah tawh va kimu ding, va pai kik dingin, tua panin ah hotel a ciah kik dingin ah, hotel panin ah vanleng tua lam zuan kik dingin ah, nitak nai 9 khawngin ah Russia gam a ciah kik ding hi kici ahi ve. Mite na hun tuzan tam lel ni a cih khawng pen zang vet lo maw. Hun pen thupi sak mahmah uh, hun pen pammaih sak mahmah uh. Mipil semsem ten hun thupi zat semsem. Tua ahih manin ah nang zong mipil na ut leh na hun pen thupi takin ah na zang in, tua na hun a thupi mahmah pen Pasian a dingin zong na zang zel in cih zong maw. A thakin ah kivaikhak nuam hang ei. Aw le tua zah tawh khawl bawl phot ni aw le.